Tongthok chathok rok biyang kwmai thangbaikha. Hoi lokhi tokhisti kwrwikha borok. Hoi lokhi tokhisti kwrwikha borok. Suleng baleng wngbaikha kothomani kok. Agini tongthok chathok rok biyang kwmai thangbaikha. Agini tongthok chathok rok biyang kwmai thangbaikha. O takhuk, o bukhuk biyang kwmai thangbaikha. Agini berma kaham tabuk tei kwrwikha. Agini berma kaham tabuk tei kwrwikha. Budok chakri mosdeng dengbo those thok langliya, those thok langliya, those thok langliya. Agini thok kaham tabuk tei kwrwikha. Agini thok kaham tabuk tei kwrwikha. Bohok bwkha samabo kase kak langliya, kase kak langliya, kase kak langliya. Twma bachawi hamnai, swbano sawi hamnai, twma bachawi hamnai, swbano sawi hamnai. Agini tongthok chathok rok biyang kwmai thangbaikha. Agini tongthok chathok rok biyang kwmai thangbaikha. Hoi lokhi tokhisti kwrwikha borok. Hoi lokhi tokhisti kwrwikha. Chini Tripura hasteni indigenous culture, chini chamung nungmung, chini hasteni chamung nungmungno chwng chini bwrwi rokno chwng no swngnai rok ba. Chwngno obono komorwi thangkha hwnwi chwng obono siri siri chamung bahai khe chwng songwi cha, mosla sara, thok sara, chwng agi bahai khe chakhai phaio. Obono kaisa chwng kwthang khai, kwthang khe tongna bagwi chini bumarok obono chwng kaisa program narwgo, food festival, chwng bosor brum brum narwgo, taklai bo narwgo, salnoi tongnai, norok jotono phaiwi chanai phaina twi cha twi. Chwng jodi no tebo, tebo norokni demand tongkha khe tebo chwng chesta khainai, obono chwng long tebo 2-3 din extend khaina bagwi. Tai varieties chamung mannai, wasungni chamung mannai, tai laini twijak mannai, hangjak mannai, omohai sokrang tangjak mannai, bebak no manthoknai chini srisiti ni chamung. Belai no excited chini bumarok, chini srisiti ni chamung no chwng hai khe kuchugo tonwi nai, chwng obono nai. O juda juda thani rogo bo abo hai rogo khlaijak nukmani. Agi rokni tai dugan rogo phalnok ni sai dam morok rogo bo bahai rok no. Dam morok ya, dam ekdom ekta uko no dam morok ya. Chini dam morok mani wngkha chwng obo manthok ya, chwng town tong phainai rok. Wasung manthok ya, hwnkhe chwng manwi manthok ya, hwnkhe wak bahan dam. Obono chwng kaisa khainai hwnkhe chini obo manwi dam o klai ya. Belai kosto chini obo khainani. Dam morok ya. Morok o klai ya ta. Kosto tongo. Chwng abo bagwino chwng sob somoi obono khaibo maya. Tei chwng aswk kosto khaimani jodi no chanai rok respect ri chakha hwnkhe chwng bo teibo khainani encourage wngnai. Teibo khainani chwng muchungnai. Bo chamung bisi tabuk se jortwi choli tongkuk. Hangjak, khokjak, ikjak, bengjak, jotono choli tongo. Bangwi to tongo no loge o bibhinno, bibhinno stall o, 12ta stall o, 12ta item chamung manai. Different, different chamung manai. Oro Golagati tongo, Mandai tongo, Chorilam tongo, chwng Simna tongo. West no base khaiwi chwng Agartala tongo, joto tongo. Varieties chamung available.